Hey, takulandulani pa Malawi cameras. Ukukutu ndi kumzimba? Yes, kumzimba. Kumene kuku kumwe tikuwaona maiko usi azimayi kuvina kula apule kumene kuku apulewa apita kumene kuku ndithu abwera pampano pa kenako adzala mtengo kenako akatero ayankhula kwa mtundu wa anthu amene anapeza kumene koko ayankhula zoti zitatu ndiyebe anyway that's it. Awo kufika ndoti awo amaiko usi kudikiri kwa chingamira kwadikirira kuti afike choncho ndithu azimayi kuvina kwambiri potaona kule mukutha kuonanso za asilikali mutha kudziona ziyagwiragwira motoja kuti isagwe. Lero apule awatsegulire then aba salute atsika galimoto sana basi mona amaiko usi kuthamangira kubwana mwandiwa kenako akagwira manja amwenye ndi anthu ena okay chabwino apita kadzala mtengo sure. Amanda hapo mbonye manda ntirana kumsokolera zironi Dr. Ransom Makafu Afrika tione pamenepo mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Makafi Chakwera akhale akudzala mtengo umenewo kuyambika ntchito pamenepo. Chizindikiro chachikulu choti mtsogoleri wa dziko anali pano
kudzala mtengo komanso kukhala nawo gawo lalikulu kwambiri lobwezeretsa chilengedwe mdziko, nkulimbikitsanso ena tonse kuti tibwezeretse za chilengedwe. Zikutheka pamenepo mtsogoleri wa dziko lino kudzala mtengo kuno of Raipline, fakitale yaikulu kwambiri yomwe ikukonza zinthu zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito mitengo, koma pali ponena kuti iwo amagwiritsa ntchito mitengo, iwo ansa amabwezeretsa za chilengedwe. Kuli ntchito zambiri zomwe zikuchitika kuno ngati dziko, tikuyenera kuyamika ndithu. Mmanjamo ndithu zatheka pamenepo. Zikomo kwambiri olemekezeka President, zikomo kwambiri. Ndiye padakali pano mmene ndanenera kuti olemekezeka President akangodzala mtengo umenewu pafunikira chithunzi, pa chithunzipo ndiyitane Principal Secretary Dr. Yusuf Nkongola, pitani mukayime poyenera kuyima. Director of Forestry tiyeni mwansangansanga, ameneyo ndi Deputy Director, Senior Deputy Director of Forestry Ted Kamoto, komanso Chairman Raipline Sabit Rai, komanso Chief Executive Officer Krishna Dad. Chithunzi chimenecho a Vice President akhala nawonso pamenepo, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akhale nawo pa chithunzi chimenecho, mayi wa fuko akhale nawonso pa chithunzi chimenecho, mmene mtsogoleri wa dziko akhalenso pamenepo kumalizitsa ntchito imene lero anadzayendera kampani imene factory imene ya Raipline kuno ku Mzimba. Ntchito zambiri zofunikira kwambiri zomwe zikuchitika pano, mbali poti akugwira ntchito imeneyi yokonza mapolo amagetsi, palinso zinthu zina zomwe zimatha kukonzedwa kugwiritsa ntchito matapo amene amapezeka kuno. Komanso kampani imeneyi ndinanena kuti kulemba anthu ambiri kwambiri kuno ku Mzimba. Ntchito inanso yofunikira kwambiri kuti mafakitale amenewo alimbikitsidwe kuti akuthandizira kulembanso anthu ntchito, ndipo izo zimalimbikitsanso potukula chuma cha dziko. Kumaliza ulendo wawo umene anabwera kuno ku Raipline olemekezeka President, zikomo kwambiri chifukwa cha kupezeka kwanu. Zikomo. Anthu tonse tiyeni tsopano kuti tisunthe tizibwirano mbali imene kukupita anthu wa zikomo. Oh, yeah,
Bwana tampokererani kuna kureply kwenye vantu wakumba matauze kanyengo kachoko waka vantu bwana wakuti matauze manjeura kumba Bwana taonga mwangansina kuno mateweta milimo ya kupambana kuno kumpoto ngati chikaya chinu weniso chalo chinu Bwana panyengo ichoko kwambula kumtaela ni nyengo kupata mlimo ukuru wa masita nicheme walicho no chairman kuti wamyowoiseni Shindi kwa State President Dr. Lazarus Makape Chakwera State Vice President Dr. Michael Bizwikiusi kutoka nchini zino Wadiso na walala wagoma moto ya mwimulipano kutoka nchini zino Warongozi wa Chipani warongozi wa Raipla na nchito za boma zote kutoka nchini zino A President tukumbati mwongea nitomene chifuka chakuza kuno kumpoto na kuzakaendera nchito za bome za pambana Kwendi pambere nindayowewe makali ya kuhairana namwe bwana 1 minute a district chairman kwa kutimulipano pa boma Bwana wamulaire nini atendi kulikizane pachoko pano pasa State President wene kutitimanya kutipiza State President Wacha! Mauko mtanya! Bwana State President kuna mwafika kupoma kumzimba waka pakuti vanguti chingiriza ndimo mkuonera ngamba doko kwene ndene mwatondeka ngana kupeka chirato pakuti ise tikumtemwani kuno kumpoto kenezo mzimba wana darembeska ise mavoti alanginu muzima mkummanyakani kwene kazi nchito za boma muzikegendera apo daziri nyake munozge kuti muzakati tezgerenge pakuti vanguti nikupewa ni miti wena uko mkuruta mumaye kuti kumzimba njala nayo iri kuku Bwana makani ya kumulairani ni viwango vya pajera chifukwa cha mkondwesani kuti paso mwana munyake kuno kumpoto kuti wamtumike nyingi ngati cabinet minister karani wa kumasuka bwana karani wa kufasa uko muli gomezgani mpanda zinu izi mwaika kuno zichimbirenge
ndipo tigwerenge nawo ntchito. Pempho likulu chomene a state president nili vapempha district chairman mwize afika mwagwiragwira ntchito za boma muzakendere government, muzakendere government bwana, ndipo muzakapange ungano wa government kuno kumzimba. A president muyende makora kuli mmai kuti kumulirani tamsowani mwapulika charity tamsowani. Thank you so much, Your Excellency. Muyende makora. Thank you. Naonera chitsanzo cha OP Gondwe chairman wa Malawi Congress Party kuno kuboma. Wacha Vice President Michael Biswick Usi Reply na wonse imwe mvumira kulikulu la Malawi Congress Party Region District koma chindi wa mfumu watu kwa nikosi lipompano ndaonaswa DC ngakhale yakunkhata ndaona akulu aboma pano sinimadziwa kuti kungokwera udzaona factory inunso mabwera nakondwera kuti mulipompano apa ni mabyala mtengo akuti finals kasia kaya dampa kuti kwatungu kasia ka koma nadabwa ni dzina kuli mitengo yosiyana kuno ndipo nditokoze wa Reply chifukwa mwayi wakuti ndikhoza kuyima pano. A Vice President adanipempha kuti koma inu msamangodutsa njira mkaone pamene pali ndipo ndadzionera kuti mafactory ngati awa ngofunika ku Malawi kuno chifukwa sikuti akungolemba anthu ntchito kapena kumangothandiza masukulu m'midzimu ndi ntchito zina zothandizira abale wathu kuno, koma uthandiza dziko la Malawi koposa chifukwa zina zimene akupanga pano mpakale kutumiza maiko wena zinthu zakuti sizimatheka kumbuyo kwayi kotero kuti titokoze tikamanena masomphenya 2063 chifukwa chakuti takhala vanthu amene tikuonjezera phindu kuzimene tili nazo kale kuno kwathu. Reply ni chitsanzo chabwino chimene chikutionetsa zinthu za mtundu umeneyo. Ndipo ndaona magawo osiyanasiyana anthuwa babweretsa makina amakono wochitira zinthu komanso akuonetsetsa kuti akadula mitengo abzalenso. Ndipo kwathu kuno ngati boma
lupindu lako ndi misonkho ya makampani amene akugwira ntchito limodzi na makampani amenewo ndi Library. Ndipo ndifuna kuthokoza mavuto paliponse salephera andiuza sanafune kuti azilankhula mosiyanasiyana koma mongopempha kuti zimene zachitika kalezi akhoza kuonjezera ngati zinthu zina tikhoza kugwirizana nawo manja nkuchitira limodzi alembe antchito ambirinso abweretse mashini ena osiyanasiyana malo ake alipo kale ndi chikhulupiriro kuti mogwirizana ndi boma chifukwa boma lufuna kulimbikitsa ntchito ya mafactory ngati amenewa kuti kulikonse kumalawi kuno zinthu tidzipangire tokha ndalama tidzipezere tokha ndipo tikamatumiza katundu kunja ndiye kuti dziko litukuka nkukhala lodzidalira. Kotero kuti ndifuna ndikuthokozeni inu a Library, ndithokozenso anduna amene amakhudziwa kwenikweni ndi nkhani ngati zimenezi amenenso ndi a Vice President wathu komanso nonse amene mwalimbika mtima kuti tigwirana manja dziko lino titukulira limodzi. Ndiye aopi ananena kuti angakhale muchoka koma kuno kuli njala. Mapulani aja amene takhazikitsa kuyikitsa bwinobwino kuti kulikonse anthu athandizike ifenso kaya kugwira ntchito kuboma kaya kwa DC kumene tionetsetse kuti zimenezi zichitika mwachilungamo anthu athandizike moyenerera. Kotero kuti chimanga chambiri chicha tinatsitsa pakazomba yapa chakuti chithandize konse kuno kumzimba ndi madera ena. Ndithokoze wonse amene akugwira ntchito mokhulupirika pomadziwa kuti nkhani yotere mavuto akagwa safuna kuti apezerepo mwayi iwowo woti ndiyezi wayendere azawazivutikabe. Ndifuna tithandizane kuti tonse tikhale pamodzi ngakhale pa nthawi ya mavuto. Chifukwa timayimba nyimbo yathu ija kuti pa nkhondo ngakhale pa mtendere cholinga chathu nchimodzi kukweza Malawi. Momwemo nani Ambuye akudalitseni nonse mukhale bwino. Ndamva pempho lakuti tidzachite msonkhano wakutali wa government. Zoonera chitukuko izi zimenezi nzaboma koma tidzachite za government. Koma ayi ndakumvani ndipo pa nthawi yake zitheka ndikufunirani zabwino zonse komanso madalitso a Ambuye pa nthawi ya Christmas ikubwerayi. Zikomo kwambiri. Like, share, Malawian cameras, right.